Bosan nian aku di rumah. Pokoknyo aku sudah ngepel, nak pergi nonton. Hari aku lah sudah nyuci, lah sudah nyapu. Dak dibolehi nonton. Hai, aku nak nonton pokoknyo. Kemano pergi budak itu, eh? Nak kemano lah belagak dia? Nonton, Mah. Nonton, Mah. Nonton. Ado duit caknyo. Kan minta duit mama. Mano ni tanggal berapo? Ah, kan lah siang, mano dak jadi. Dak usah, dak usah, dak usah. Kate nonton alasan. Hari ini terakhir filmnyo. Ya pulo nonton tanggal berapo ini? Ai dah. Dak boleh galo. Sudahlah, awal bulan bae aku nonton samo mama. Ai dah, nak